Ya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan gue Oreo. Ya, pada kali ini gue bukan untuk ngebahas masalah pembahasan tuyul, root ataupun pasang TWRP dan segala macamnya, jailbreak. Jadi kesempatan kali ini gue akan melakukan unboxing dari Xiaomi Redmi Note 8 yang saat ini lagi viral ya guys, yang viral booming di medsos segala macam. Ya, di sini gua membelinya dari sebuah toko di Topet atau Tokopedia. Ya, dengan nominal harga kisaran 3 juta lebih lah, kurang lebihnya 3.084.000. Gua menggunakan paket pengiriman di sini JNT Express. Oke, langsung aja tanpa basa-basi. Takutnya nanti keburu basi nih paketnya. Oke guys, kita buka dulu. Dari mana gua ngebukanya? Oke, dari sini kali ya. Ya, dan ini isi dalam paket yang sudah dikemas bubble wrapnya. Di sini tertulis Redmi Note 8. Nah, di sini untuk nota pembeliannya guys. Mana ya? Kok nggak kelihatan ya? Oke, sebentar ya. Di sini dengan nominal harganya kelihatan tidak guys? Ya, di sini tertulis Redmi Note 8 6/128 GB dengan garasi tam. Di sini tulisannya sih blue tam atau warna blue, tapi yang dikirim itu kalau nggak salah dari sellernya itu dia warna black. Sebenarnya gua ada rasa kecewanya juga ya sama si toko tersebut. Aturan kalau memang stok barang tersebut tidak ada ya seharusnya di cancel gitu kan, padahal gua di situ udah nulis atau kasih catatan untuk si seller itu hanya warna Neptune Blue, jika tidak ada maka saya cancel. Tetapi mereka berani melakukan pengiriman tanpa konfirmasi dibalas dulu sama si pembeli, karena kan pembeli itu adalah raja. Oke guys lah, langsung aja di sini gua buka aja. Untuk segelnya di sini tulisannya blue, tapi belum tahu nih dalamnya blue apa black, jangan-jangan grey lagi ntar yang dikirim. Oke, kita buka tuh guys. Yang belum makan somai itu ada tukang somai guys. Ya, dan ini juga pertama kalinya gua melakukan unboxing smartphone dari Redmi Note. Ya, hitung-hitung sponsor juga kali aja dari pihak Xiaomi-nya. Bisa ya untuk unboxing lagi yang kedua kalinya kali ya. Tahu puyeng. Ntar guys, sabar. Aduh, gue juga udah nggak sabar sebenarnya ini. Pelan-pelan. Gue mau lihat isinya apa sih. Dan tara, masih kardus ternyata. Ya. Di sini kita lihat dulu. Dia kartu garansi sepertinya ini. Ya, di sini ada tusukan satenya guys, tusukan sate buat si kartu SIM. Nah, di sini kita mendapatkan bonus showcase. Oke, showcase cantik.
warnanya putih, nanti lama-lama juga jadi kuning ini guys. Ya seperti ini. Oke, kita taruh di sini, dan ini isinya buku panduan. Ya, buku panduan seperti biasa, seperti itulah. Oke. Wah, gue udah nggak penasaran nih. Coba gue mau lihat. Oh, ternyata benar saja warna blue yang dikirim, sesuai dengan yang gue inginkan. Mantap jiwa, mempesona guys. Ini baru namanya HP guys. Tang ting teng. Ya, bisa kelihatan di sini modelnya M1908C3JG. Jaga-jaga mungkin. Hit, nomor email nggak boleh. Ya, ini dengan serial numbernya di sini. Bentar guys, email gua gini dulu. Ya, ini serial numbernya 25442. Kita deketin lagi. Masih nggak blur ya. Ya, ini pokoknya lah serial number gua. Yaitu 25442-19 X102459 dengan kapasitas 12 GB. Mantap jiwa, mempesona guys. Ya, ini HP-nya biar semakin menarik diginin dulu ya kan. Sekali aja buat juragan-juragan yang ada di YouTube, subscribernya jangan lupa juga nih, langsung sikat. HP-nya nih HP mantap jiwa, mempesona nih guys. Widih, teng ya kan. Pokoknya sedap lah. Ya, seperti biasa di sini kita mendapatkan pala charger. Ini kapasitasnya apa ya? Kita lihat dulu. Di sini input 100 sampai dengan 240 volt ampere DC. Arus yang keluar itu 0,3 ampere. Output 5 volt atau 2 ampere. Mantap nih guys. Ini fast charging ternyata nih, fast charger. Oke dah. Kita taruh lagi. Kita taruh sini. Dan di sini seperti biasa ada tali BH guys. Ya, tali BH pasti tahu lah. Oke, udah nggak perlu dibuka. Dan mana kartu garansinya? Kita tidak mendapatkan kartu garansi ya. Wah, ternyata habis guys. Kartu garansi kita kemana kah? Terima kasih sudah membuka, maksudnya ini. Wah, nggak ada kartu garansinya. Oke guys, garansi tem multibrand Semarang. Berarti seperti ini mungkin garansi yang sekarang ini. Dan yang paling pentingnya ini dia, jangan sampai hilang nota fakturnya. Mana kelihatan nggak? Terbalik ternyata gua. Ya, yang penting ini faktur kita pembeliannya ini jangan sampai hilang, walaupun gak ada garansinya. Kemungkinan dia sekarang garansinya via digital semua kayaknya nih. Oke. Untuk selanjutnya untuk tentang spesifikasi HP ini gua serahin sama teman gua. Oke. Gua juga sebenarnya naksir nih, pengen gua banting aja nih HP nih. Oke. Silakan kakak untuk spesifikasinya. Cepetan. Lu gak usah ribet nih. Silakan dinyalain kakak HP-nya biar pada penasaran semua, biar para subscribernya ini nanti
Oke, sebelum saya jabarkan tentang spesifikasinya, kita singkirkan dulu barang-barangnya. Barang-barangnya kita singkirkan dulu. Oke, di sini kita akan bahas mengenai Redmi Note 8 tanpa Pro. Ya, kita lihat sisi belakangnya dan depannya seperti ini ya. Ada kamera di sini. Kamera depannya ini mana? Oh, tidak ada spesifikasinya untuk kamera depan. Oke, nanti akan dijelaskan di teks di layar mengenai kamera depannya. Dan untuk kamera belakangnya di sini ada 4 ya. Ya, ini 1 2 3 4. Oke. Lalu ya seperti inilah kira-kira untuk detailnya. Langsung kita clopet aja. Oke. 1 2 3. Oke, kita clopet. Kemudian yang di belakang kita clopet juga. Ya, ternyata di sini sudah bisa menggunakan dual SIM ya dan kartu memori. Oke. Selesai. Oke, berikutnya mengenai desainnya ini sangat cantik sekali. Di tepi-tepinya ini ada seperti biru ya, menyala. Untuk di atasnya ya Xiaomi terkenal dengan lampu infrarednya ini, lalu ada mic ya. Dan di sebelah sini, di sebelah kiri kita akan buka langsung. Apakah benar sesuai dengan gambar? Oke, kita buka. Dan ternyata benar sekali. Ya, di sini kita bisa menggunakan dual SIM dan satu lagi untuk memory card. Oke, kita pasang lagi. Berikutnya di bawah di sini ada untuk headset, lalu ada mic. Wow, di sini ada 2 lubang ya untuk mic. Dan di sini sudah USB Type-C. Udah support USB Type-C dan fast charging. Di sini ada 5 lubang lagi untuk speaker pengeras. Lalu di sebelah sini seperti biasa ada tombol power, tombol volume atas dan bawah. Oke, berikutnya. Nah, di atas sini juga ada speaker ya. Ya, di atas kamera. Oke, langsung kita nyalakan. Bagaimana? Di pause nggak bisa ya? Oke, kita akan setting dulu MIUI 10. Saya akan setting dulu.
Dan oke, kita tunggu prosesnya selesai. Di sini sudah dimuat. Kita coba pakein softcase-nya. Oh, ternyata di sini softcase-nya ini ada agak menonjol ya untuk mengamankan kameranya. Oke, kita akan coba untuk pasang. Dan ternyata kalau dipasang seperti ini ya, untuk tampilan belakangnya seperti ini, untuk depannya seperti ini sangat mewah banget. Oke, sembari kita tunggu, kita beresin barang-barang yang tadi. Oke, ada yang lupa. Kita lupa menyimpan kertasnya juga. Wah, cukup lumayan lama ya. Oke, pas banget. Sudah selesai ternyata. Kita akan coba nyalakan. Dan ini dia layar tampilannya. Oke. Oke, kita taruh sini dulu. Layar tampilan awalnya. Saya pakai tema klasik. Oke, ini dia. Ya, ini aplikasi bawaan dari Xiaomi-nya langsung ya. Di sini ada yang baru. Ya, di sini ada Lazada. Lain dari biasanya. Terus di sini apa ini? Oh, sudah diinstal ya. Wah, ternyata seperti ini ya. Sudah disediakan game. Aplikasi lainnya di sini ada Opera, ada Babe, WeSing, dan kira-kira seperti itu. Kita akan coba kameranya. Mengenai kameranya, kita akan coba makro. Oke, kita akan coba. Oke, ini hasilnya. Dan kita coba 2. Ya, ini dia fitur-fiturnya ya. Untuk kamera depannya seperti ini. Coba kita flashnya. Oh, tidak bisa. Ini kira-kira seperti ini. Kira-kira seperti ini ya. Oke. Mengenai teleponnya, apakah benar? Oke, di sini nama perangkatnya Redmi Note 8. Versi Androidnya sudah Pie. Ini dia tanggal pengeluarannya. Lalu di sini ada versi MIUI-nya, ada versi 10 ya. Sekarang sudah bisa ke 11 sepertinya.
Oke, ini dia RAM-nya ternyata benar 6, dan penyimpanan internalnya ternyata benar 128 GB. Oke, cukup sepertinya. Untuk lebih detailnya nanti akan saya kasih keterangan di deskripsi ataupun di layar. Oke, cukup sekian untuk unboxingnya dari Xiaomi Redmi Note 8. Sebagai penutup, jangan lupa subscribe dan like ya jika berkenan, dan jangan lupa juga komen di bawah. Oke, ini paling menarik ini di belakangnya ini.